بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد مصطفى حبيبنا بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، عباد الله، اعلموا فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أجارنا الله من البدع، آمين. Nga kirinye lagine ke nga kirinye muslime wona duniya kun gonyi dede lagine gine xame dimed furi ma xebu yala ma wubir na lanqi lima nexina Afrique, Europe, Asie, Australie, Océanie na mo birimbe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nga kirinye wo mana tenu na yinan nanu wo ngajira ba khorunenu juma loxe kono ala mara giri wo mbira kolonji nyamane ga occupation na keya na gama to fan won tagangi kono wo muno malude ba wo mbara laidi tongo fo wo ngafa wo mburatu wo ngafa kerede ya firim masin wo mburebe ala ka wollan sawaba ma. Ya illahi ya rabbi marigi mbare makula ala ka khairi so lagine nyogon sose na ganna lagine kitagi ala ka akeya fanyi masin wombe na gan lagine di birin kunna famma na gan famma lagine di birin be ala ka nakeya masin lagine nyama birin na langibe. Alhamdulillahi rabbil alamin. To won wama wayen fe lagine jeunesse nambe won man wama wayen fe lagine mange sanyi meribe administrateurs les élites de la Guinée mu wama wayen fe nebe nege na la Guinée khumma falafi nege la Guinée khumma falama nege na la Guinée ga walikera nyama ga walikei mu wama wayen fe yamabe en même temps mu wama wayen fe nyama ga walikeibe, c'est-à-dire les fonctionnaires publics et privés. Moi, moi, nebe alako mo fanga contribution na nakhira mo ganera ba wakati ndeno ali e manena kan tambara ndera mini yife ya mamundera soma ya masono mais temunde idera mini ma politique yama mais imuno ma idera mini de population ka fe tankui parce que il fan population nan nera il fan ga droit na yiki en tant que adulte, en tant que nyamane di. Fo i fan xa nɔ nɛ i xa contribuer. Nana xɛma deux fois, hali kanyi mu wama e to mane waxati obligé mane i fa i fa fende masen. Mugun fa xun na nana na yi jinu marira mo bar lagina yama birin xebu mo bar mo xa plateforme xebu labe sanyi international mbara birin lanki xebu anun mo xa basket international, basket lañi international plutôt, kelife a membre birin nan ma no a coordinateur mbara wo birin na lanki xebu hasa wo maxun tigili Alhaji Seexuna Suma ma xebu bara wo birin na lankili to n wamana xa masen fe lagine population be sinde ɲama be, mais surtout la jeunesse guinéenne. La jeunesse guinéenne naxe mu sosoxuy me ma wa traduire be, parce que n wama ji wañira ba fe sosoxuy ne hali français de sa sumbuara amu boma nga xa kereɲe lagine kei n bara wo birin na lanxi xebu xa tana muna woma tana yo munan famma be fo xeri tun, alhamdulillah. To mama se ina naxan na fende nan baran konto fili mu nomalude fo n xa fa deya firi masen na fe kui fe mun dun naki nanan findixi ji politique fe naxan bara wo ma foyer birin naxan bara so wo ma banxe birin kuito a bara so wo ma village birin kui a bara so wo ma tay birin kui a bara so wo ma famille birin kui wo ñamma comprendre sonon mun sena politique ra, mun sena diine ra, mun fena famille ra, mun sena doxobore ra na birin bara yayi so wo ñira won bara na birin ma sunbabor ra won ma kolon sonon naxan na birin bara ge yayi so de wo ñira won na won bore ngai kombima won na won bore babai kombima won na won bore ha ethnie kombima won na won bore, c'est-à-dire won demu lamma won ga mixi nexeli won ne birin life a sababu mu findixi fe gbetera fo fe comprentreya won yete yira nga kerenye to wonna konto fili belebele nan kuito wonna fema kini kini xi belebele nan kuito lagine ina fala mixi nexe xaxili nana ne ya comprend mane, mais mixi nexe xaxili mu nana ou bien nexe ma comprend ma ne muno ma comprendre sinden benu xama kuya waye kui sinden nga kerenye wo mixi nexan birin toma nexe na a farima nexe na Amérique ba nexe na Asie ba nexe na Australie nexe na Océanie nexe na Europe nexe na Afrique yiregbete wo mixi nexe birin toma i ki wayen ma réseaux sociaux ma temunde i birin xa objectif kiren mara, mais a gbegbe nana xayna laginene nu i mu nomo wayende yiki xayna menne nu depuis bari na yire kiren nenu i mu bougeri few temunde i munu noma ji wayen ñira badi n tam Mohamed Lamine tam mu mixi gbete kolon men tam personnellement duniya dede mu nana de naxandira famma dangi fe laginera n tam personnellement duniya dede mu nana de naxandira famma dangi fe laginera. Donc n to bara keli lagine n ma di mediya kui parce que nde mo xi nan fa foteta mais nde di medi nan fa foteta ina 20 ans, 22 ans, 23 ans nde fa ne foteta di medira i tan nu keli i xoyin i naxa fa foteta i di medira mu tan makana na kine di muna yi gine muna yi sese muna yi i naxa fa foteta foteta fe gbegbe naxa évoluer i yaxori iyo. I foteta li keya naxan ma, i mixi modeli, i mixi maxiri naxan li foteta, anun i bangi i woto naxe li foteta, anu i système naxan li foteta, anun foteta masara naxan tixi i yaxori 30 ans bun ma. I naxa siga i xɔnyi fan, i naxa sa fan mɛni fan comparé foteta ma. Iyo changement ndera baxi be, an ndera baxi mɛni fan, kono won tan ma changement a siga fe keya naxan ma, a luxune alo inu Jaguar rati anun kolo ane xa concours, ane xa ɲɛrɛ concours raba. Jaguar a nɔma sigade boke, a fa Conakry, a man siga boke, a fa Conakry, a man siga boke. Combien de fois benun kolo xa bokeli wonnu Occident nana kine? Mais na système naxan naki, population nan ma comprendre ba ka mange sanyi nan ma comprendre. Population ntan nanan singe condamné febe wo hakketo mbe ni nan toroxi. Pourquoi na population? D'abord, population ma xa droit kolon. Population défaut naxan na wo ma ala ko wo ma vidéo xon naxa kuya ba wo wayen feji waxati nan ma won xana bore tan lumeni. Won wayen feji waxati nan ma naxan bara wo ma famille yaiso, awo ma bore yai kana, awo ma fute yaiso, won wayen fe nan ma nga kirenye ala be annabi be won xan demato politique fira, won xa won ma, won xa won na goro politique ra dondoroti. Population guinéen, politique bara won xunna kanago, politique bara won na gbilen xambi de, politique bara won na gbilen xambi. I tannu mixi naxan nu cohabiteri xa politique axe wonu na naxa fatan inu naxan nu wobore malima. Deux fois singenu xa politique axe wonu na naxa kobe so woborra anu na politique mu fama sese gasadema dangi fey do xa borira nan na kibar findi mixi kobira yetema xa wo mu menira fi xa wo mbore be alima wonna erreur nan kui nga kerenye doxo boreya inu faxa tina inu faxa doxo boreya hakke nan go mixima dangi fe febirinna doxo boreya ala nu mixi naxan findi i famira, anaxa findi i doxo borera, hali wo musa findi ethnie kerenna. Mais wonu ge findi di doxo bore mara sonon bore sayanu bore yireli sayanu bore xoñili i obligé i xa siga i xa sa participer sayanu i fanli a fan obligé xa fa participer xa gere so wo tan nun natagi xa ɲoxon sose wo so wo tan nun netagi wo naxa wo kobe so wo borra politicien xa fera, mange sañi xa fera, parti xa fera alima wo bara wo politique comprendre. Alima wo mo politique comprendre awa na kom politique comprendre tariya sono ngwama wongana nan kolon mun sena politique ra, mun sena dogo bore yara, mun sena dinera gi politique nyankui nga kirenye xawo mu attention na ba politique fema gi politique wongun na nyagu mane dunia mabe aw wongun na nyagu ala khoni ala xawon birin na tanganama ntan na dena gande ikito mbara garu nan nxaxilira ñere naxa to gi politique bara kanari naxansa la Guinée ma Afrique ma ima comparama ñe tongo saxan nun dena rayki depuis nna foteta men Afrique ay toxi n won tan toxi won politique ra ba fe ke naxan ma won politique toxi ke naxan ma. Franchement, c'est décevant. Ima comprendre ma few won tan politique toxi ke naxan ma nin politique lamma xalu ke naxan ma, c'est tout à fait différent. Makolon xa politicien nanga fotuna yiraba xa wontan gundi nan tondi xa comprendre ba mentan na beto nga kata alko wontan ga comprendre gi politicien na xam biri na wongu naiki afindi opposition naba afindi mouvance raba wontan ma wali kena yera ye ba fe altala xa mangeyara ye ɲɔgɔnna wontanama ini mangeya femma. Bafe Ala xa mangɛya ra. Mais won xa fe keren kolon, a tangi politicien xa fen keren kolon, Ala mangɛ na tanan na malikal mulk, a tanan na mangɛ xa mangɛ ra, a tanan na mangɛ xa mangɛ ra. Mu mixe kondani ma naxe mu Qur'ana comprend ma kono, n mixe kondani ma ne naxe Qur'ana kolon, naxe noma Qur'ana xarande e Qur'ana fasari kolon. Xa ne mu mini i woyen i non di fala i fera fixe mixe be, parce que na tan preuve saxu won birin yayi fa fala Ala naxan faraxi Qur'ana kui ananan na nondira mun senaki nana yiki a tanan na mange xa mangera, a tanan mangeya fima mixi ma naxan no a kenen, a tanan man bangera bama mixi ra naxan no a kenen, a tanan mixi binyama naxan na kenen, a tanan mixi xurum ma naxan na kenen. Xeeri birin na lanxina a tan Ala nan yira, a tanan man noxi fe birin na. Nga kirenyi wayinan naki nana Qur'an nan kui, nana Alqur'an nan kui naxan fa womma depuis ɲɛ wuli kere ɲɛ 400 ɲɛ 94 to fari, ɲɛ wuli kere ɲɛ 400 ɲɛ 94 depuis Qur'an naxa fa na waɲi na Qur'an nan kui. Ala ye tema toxi mangeya fira menne wonna girma so naxan birin na bafe wonna xan wama jinanga findi mangera mixi yomu nana namuna mixi naxan xuñi a mixinde nana tan wama naxan xa findi mangera a tan laaxi naxan na a nan noma fendi masarade a xa ɲamane kui na mixi yomu nana namuna naxan xuñi kono arabaki wonna araba fe ke a naxan ma won tange won mu fataxi nanan baran magaxu nga xa kirinɲi mixi naxan bira falama la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mixi birin lamma xa attention belebele raba ji politicien ma won ji politicien naxe foray ki fe naxan na ɲaxu Ala ma dangi fe birin na ye balo ina nanan na mu politicien keren ma de mu politicien birin nan ma. Ala subhanahu wa ta'ala a yele nan na wulera ji politicien i birin na langi sans exception a birin wule fale keren a firiyande ji politicien Ala yele nan na yanfera ji politicien i birin yanfetima masha Allah firin a sagayande Ala yele nan na mixi faxa fera ji politicien mangeya fera politique fera i birin noma mixi faxadi. Allahu akbar ina mato Ala yele na fe naxan birin na anun kereman luri ji politicien Ala yele nan na muŋera i birin muŋeti a faŋe na yama ne xe xa keto kono a majeure partie a birin muŋetima inde muɲama i population nanga ko biri tongoma miette a birin en général altala mange kallankeri a yele na fe naxan birin na ji politicien balo ina nanan na fefe mu nana mu noma naxan na bade ti de fera inoma mixi faxade inoma yene rabade inoma shetane courtoisie de i fefe kolon a ɲaxira a birin politicien a birin na bama ino amato ino i xaxilira ɲɛrɛ i naxa 90% de la population guinéenne sont musulmans. Xa non dina naki amato xa non dina naki ministre yere nana naxan na naxan mu na musulman na wonxoñi a 80% birin musulman ministre birin musulman gouvernement yo fa in gouvernement birin na lanxi mato e to mane fayda a birin musulman xa sali ne gaxu Ala yara xa sali ne walima i wali kinanma xa sali ne i gaxuxune ay tan fan faxamane iye kolon ay tan fa ina den naxande naki ina mixi naxe xunna ne xa responsabilité gbakuxe tanan na. Xasali ne na na kine nun alo dine a falaxe be ke naxan ma wonna ya gba naxan birin kui ko muna yi kui, mais imu wali fe kirara, imu wali fe bukkira la Guinée naxan mu findi Qur'an ra sindende won code pénal naxan sɛbɛxi won xɔnyi mangesan wali ke mu wali manara, imu wali manara wali la magaraba population be kaya naxan ma imu wali fe naki nga kirenyi population bara konto fili, bara konto fili ha bara yaiso mange yo fa khatam mu satisfait a kelima nena mange khilima afuna mange ha mange ya kana mange yo fa kelife Sekuture namma, Alansana Konteli, Adadis Kamarali, a Alpha Kondeli gi mange na kan birin dogo la Guinée a birin na langi fo population révoltée i khilima a fo ga mange ya kanyon na kan ga mange ya nunyon na khifirinyi birin nyalakin amir gete fafi na mir gete nufa wo mu konta fili na kan na ba khoro wo ga konta fili man fadangi na man na man. Donc population lamana ga ga di fanyi jimire ga fema jimire wonton nu ye nan kuy keren falama wonnu ye nan sigama yami wonnu ye nan futuri wonnu ye nan na village keren wonnu ye nan na yami kuy kono wonnu ye muna wonnu ye mu manya ko makeya keren mago wonnu ye sese mu manya ko makeya keren ma nanara ye nyaako ko wonna nanara ye muno ma khairi yo ma kandide won tambe. Donc population nege garu ala yara wonga attention belebele raba won wayema won bore be politique fi ku kan gamma wonga attention naba won wayema fore be politique ku kan gamma wonga attention naba wonga garu ala yara wonga kolon won naga won birin fagama ne kirin kirin won birin mamma khorin mane won mawayni birin na langima won birin mamma khorin mane won na kan birin na baki haw nege garu ala yara ne nan walima ala yara gahuira nege mu gahu ala yara ne tam mu gahu ma ala yara to imam mu gahu ma ala yara tina ne mam mu gahu ma saya ne nyonga ma mu fagama anu ibirin fagama ne kirin kirin nga kirinye population wakini kini ga mun ga sugu na kanyi ma ko la lamma ga kini kini na gamma wombara konto fili ha womma gerema soye won lamma wonga girema so kya na gamma won mu tana soto alara ibara won na konto fili han won fana girema so fe keyama na hanno ma khede won tan yati won na alama tan dife won fa won ga fana na fi won bor ma dondroti mange sanyi ni dogo mange yara mange nu dongo mange yara alo professeur Alpha Condé to findiri mangera iki atuna mangeyara naki ala to fala a tananna mangera mangera professeur Alpha Condé ato fala ga manake mange ala ga mangeyandi nan so ga tanyira ba ala naga atananna mangera atananna mangera mangera donc atanan man mange tima naga na kenen atanan mange ba ma naga na kenen ana kenen tem naga ma. Donc fanun migina ikum mangeyara wumma jidine tan jidine l'islam na yiki a interdire ne wumma wonna ga rebelle wonna ma rebelle mange contre a ala ko awon ga ba mangeyara yi wonyi ba mane wondira mais nana na nondira amu falari muno ma ga droit réclamer de wonne mu ne walla ma wonga mini fena gamma walla ma wonga manifeste fena gaima wontan population yin parti politique wonna ne mu ne nara ehe alo mange kere na kan tiri secteur ya naki alo nana na problème ra ade na kamuna wonma problème birinna a problème a bena yama a bebe na yama kono mirito findiri mangera alo ala atanto findiri ala ranaki anaga yar anaga won findi yarratira won mafame kui won mennan singi suguma ala mun se falaki père de famille be ala mun se falaki won be Qur'ana kui ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bisimillahi rahmani rahim. Ala naxa wonbe alqur'ana kui anaxa: ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wotan adamadi naxe tongonde yaxi wo yetera tanga tema anun woxa dimbayai, wo yetera tanga tema anun woxa dimbayai. Ala nan nun tedaxi a tanan arjanna fandaxi. Mais pourquoi a tan mu noma won na tanga de tema faxa walinde tongo a so won ɲira won lamba won xana xan naba wo haxili ra so wo ɲibun ma? Parce que n fa fe exemple nan fide wo ma président no a xa ministre won tan birin naxan birin findixi père de famille ra, a birin na lanxi responsabilité nde nan soxu won birin na lanxi yira. Ala won moxorin ma won ma responsabilité naxan ma tina won nu won ma guinée tagi, won nu won ma de tagi, won nu mixe tagi, won na naxe xa responsable ra i xa famille kui. Ala ye moxorin mane ye birin ma ntoy findi ntoy ra mini yi duniya ma i naxa findi majeur ra, i naxa marié, i naxa de bari, i xa de ma tinxindi yi dini islam kui i moxorin mane na ma e ma tinka munse nu munsera i moxorin mane na ma ntoji wali so yira era ba. Parce que na fala ne naxa ni moxorin mane jima est ce que era bane won moxorin mane ji birin kirin kirin nama i nanu nama nu dangi. Al rasul sallallahu alaihi wasallam ala naxa qur'ana ku yaqu anfusakum wa ahlikum nara. Wo yetera tanga tema anu wo xa dimbaye amman naxa fa nama bamban woma kifan temun dun naki waquduha annas wal ghidara tena xan yegena mixira anun geme kunkai te a tena xan manaki a won xa won yetera tanga tema won tan berema tena xan nanaki tena xan yegena mixira mixi gundira anun geme konkai na teye na tena nananna nga kirinyi. Ala nan masenku wombe wonnu womma dimbaye tagi alayha malaikatun khilazun shidadun la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Maleke nana te sanna naxey xunboyi golebele kuya i magaxu i mu alamatandi mana falebe xana xan naba i ala xa yamari nan nabama i man mu alamatandima ana falebe wo yiraba i nanan nabama wa yafaluna ma yu'marun anu yamari na xanna i nanan nabama nga xa kiriɲi. Wonna misali wonna fala fene yi waɲi kui ala ko won xa kolon président ana xa ministre na di won tan nun ala na di e kolon ala bara décharger ala bara a yete décharger responsabilité nde rameni a so mixi yira. Parce que a to tide fixi manaki a mu ama i xa lu na ki tun parce que a mu won daxi a won xa lu yi duniya ma alo subei responsabilité naxan soxo won tan yira naki ha bara expliquer won be qur'ana kui a mu falaxi dali sebe naki xe won tan gbe nan naki. Donc nga xa kireɲe rasul sallallahu alayhi wa sallam nafan naxa masen wonbe a naxa kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. A won birin xursema donɲinan na won birin na lanxira a won birin ma xorin mane won ma xursema won nema dondi. Masha Allah nga xa kireɲe jinan na wayaɲira won wama naxan fala fe won bore be a won gulen sonon won sa comparer président de la république ma anu a xa ministre. Allahu akbar wa comprendre ma ya kosi pourquoi religion na ba fe ngi fe firinye comparer fe président de la république a bara findi mangera a bara findi la Guinée birin mangera. Un exemple a to bara findi la Guinée birin mangera naki responsabilité belebele bara so a yira. Mais ministre de la justice. Ministre de l'urbanisme, ministre de l'agriculture, ministre de santé, ministre de l'éducation, ministère birin na langi a fa kenen kiyoki solon ou bien a fa kenen kiyoki i ministère yosa ne birin ga responsabilité singe ana président nan yira. A tanan doxoma sonon a mixe sugandi a laxi mixe nexera, a to ne sugandi xa laxi mixe nexera, ne sugandi xi mun ma ay xa mun seraba ba. A tan keren muno ma gi wali birin keren keren naraba de a muno ma finde, a keren muno ma finde président na, a keren findi président ministre de l'éducation na, a keren findi ministre de sport ra, a keren findi ministre de santé ra, a keren findi ministre affaires religieux ra. Nanara naxa yi département birin yi taxun mixe tagi mixe mundoy Lagine kei, Lagine kei agi poste birin yi taxun ne nan tagi ay xa mun seraba i xa wali Lagine be nga kirin wo mameti de nto a falaxi naxa wo magirima soyi. Deux fois politicien won i won tongo mane, i won tongo wo makirama, i won nabira tan foxora alo yexe i fasali sonon won tamma droit, won tamma droit, won lammane won na réclamer a findi gi président naba, a findi président gbeteraba. Mixi gundi won munaxa fixe de mi gundi kirin mara de won mun sema toma n wayen fe wo be en connaissance de cause. Xa France be nara ministre de l'éducation xa fayitraba xa poste e tanan masarama i tan keren mu fama président kun na ɲaxu de be i éducation yayiso na febirin sagba ko président na président mutim manara ana dégager mane amiri gbete fara naxa noma. Ministre de santé ina mato problème yo fa xa santé nan concerné xi e to mane mixi birin brakema i mu brakema président xama de mixi bira yatima ministre de santé nan na, xa sport nara bira yatima nanan na won tan nanan birin bara yayi so wo yira wo muna sese comprendre xa won na comprendre no wo ma lutte anum politicien xa lutte amun findi ma keren na, parce que won tan lutte ma itanan contre, mais tan bara won tan tongo i won tan so i xa groupe yama won nu lutte won yete kan xa intérêt contre. Allahu akbar, nanan dangi fe nanan won ma sotoxi kirato muna won yira naki depuis professeur Alpha Condé findi mangera xa Konakiri population kelinenu i naxa biwalaxe so i bore yira i naxa kiramuna kiramuna won ma manifestation won naxa mini won naxa kirana muna won yira kirana muna won yira. Wallahi n barankali alara i salima won bara kira sotono, mais won mo ma kira xa réclame de won lu mangenan tun sabotera won bira politicien foxora i xa politique weɲi i bara na i taxun won birin na won nu mange kombi won na sabote amuyira baxi amuyira baxi amuyira baxi ade won lammanenu won lamma wo nu mara ñandi won lamma won xa naxa naba won ma lutte nu yi politicien xa lutte. Il faut faire la différence entre ces deux luttes là. Won nu yemuna groupe kirin won ye won ma melen mane han i belxa xa sa mangeyama inu ke mangeyama soto de won ma kolon xa itana ñan fa kobima dangi fe professeur Alpha Condera. Donc na bara won won na gulen xam bi kifay na comparer fe benama be. Un exemple: isamixin xe xa banxi kana kaporo ray anu na environnement birin meni ekolo na mbixi na fe modeli won lammane nu mixi naxe na fe xunna xa ministre de l'urbanisme naraba xa secrétaire général de l'habitat naraba, je ne sais pas quoi. Won lammanu won birin xa won manifester nanan contre, parce que inu manifester wali ke contre am wali ra xa faɲira contracteur naxan na wali ke tongo xa a doxona a xaxilira yeremane na kaɲima a kaɲi limosé mane, parce que i tangwama problème nan fife mange saɲima nga kerenye wo muno gerema sode wo muno gerema sode kira fera ensemble wo muno nara. Won ma kira birin bara kana Konakiri kui. Xa won keline nu, won naxa won bɛlɛxɛ so won bore yira, won tanan birin to malanxi kira keren ma, won birin keli, Fula fe munaki, Maninke fe munaki, Soso fe munaki, région fe munaki, naxan birin habité Konakiri. Wo yi politique tongo wasa poubelle kui, wo keli, wo xa kira xa fera, wo xa quartier kui kira xa fera, wo xa ruelle birin xa fera. Xa won nana nabanu, wallahi mange sanyi won bin yamaneno, won fayi trabax minden, won lamma won xa fe naxan réclamer, won ma droit na fe naxa ra, won lamma won xa naxan maxori ministre ma, won nemuxu nanan ma. Won naxa yi ministre luna solon birin, naxa ministre birin luna, won concentré mixi kerema na doxi Seku Toureya ama kolon fefe dangi fe naxan nu siga fende an naxan tide naxan de nan nu siga na naxan falabe a fanbira na kanyi foxora. En tout cas, mixi inu mixi naxan findi ministre ra na kanyira fayma yati, inu mixi naxan findi ministre ra ali mane laxi na kanyira, mais mixi naxe birin findima ministre ra won tanxoñi. La première des choses, quand ils deviennent ministres, la première des choses qu'ils font d'abord, i xa souci singe fête naxan bele, fête belebele nan naba ma xoñi sinde, fête belebele i tanga kere i naxan matofi. Bore to findi ministre ra xa quartier kui, i ngaxa kere i to findi ministre ra, i soxo to findi ministre ra, i cousin to findi ministre ra, i tara xa di to findi ministre ra, i to fana, i munse fala i tara xa di be, i munse fala i cousin be, i munse fala i baba be. A mbay to finde ministre ra, kinta mulu febe de in tankali mane fotita a singe nan naki i bara fala i baba be xa muɲeti madi to findi ministre ra ki e kolon be fe mu garantin ko kata i fanga fendera ba de, i bara i xa di findi muɲetira. Won birin won na won ma mixe pousse ma yikine ɲamane ra gbilen fe ma xambi iyo ɲamane ra gbilen fe xambi, won na mixe won na won ma mixe pousse ma fe ma yikine nga xa kereɲe na problème ndanan na won xun ma yiki. Xa won courant réclame ma, courant réclame fe nu mange keri fe kere mara, ye réclame fe nu mange keri fe kere mara. Won no mane won madruwa nan na yira, won jibirin réclame ensemble, parce que aman torali na won birin namma kono xayato mixi doxi a fo maninke nan findi mangera, mixi doxi a fo fule nan findi mangera, mini doxi a fo sosie nan findi mangera. C'est parce que ata ñammu amu jamane xa avantage xa fenxidi atan ethnie fe naxan barage soda xu ñikuina ki atan xa concentration biri nanara nana won toroxi ki nana won gulen fe xambi nga kereñe won xa xaxili fen kifañi won xa kata won xa won madruwa kolon, won na won madruwa réclame ma ke naxa ma nun politicien gbe a xa fatan won nun politicien mu na xaxili kereng won mu intérêt kereng xa defandi fe ne i xa intérêt personnel nan defandi fe. Politicien i biri na langi sans exception, won tan nun ne xa combat kereng mara ma falaxi de wali ke muna yama muna falaxi de muna falaxi de. Ni exemple tongo ma ministre ndema ministre nga kirenyi ministre Sako naxan démissionné ata to amuno ma fonctionner de di gouvernement kui alo awama xon ma kiya naxan ma naxa démissionné. Ministre Khalifa Gassama Diaby nga kirenyi, la fierté de Diakhanké, oui, la fierté de Diakhanké. Franchement, mon frère, tu nous as honorés. Ita to imu noma alo iwa ma gomma kiana kama ina démissionné. C'est ça un homme sincère, c'est ça un homme qui aime son pays. Mire nan ki nere ga nyamane rafaima, mire nan ki nere mutimma irakhil kana soto na kitun. Khalifa Gassama Diaby, ministre Sako anu mi rigwete te mun ne mun na kolon ne nan démissionné. Parce que muno ma i xa wali exercer de alu i wama xonma ke Ala xanma nga kerenye na ministre na rena ki won fa fene nan gbema population ma conseil na siga ma woma la jeunesse de Guinée i bara won birin xaxili yaiso birin dori hataya hunna won muna fefe fo politique falafe, won muna fefe fo ethnie falafe. Mwama yela nga findi mangera, mwama jiga wama ala naga yi findi mangera jimu findi ma mangera wotan na yikine woteri kine, c'est zéro. Namura ba ma dede fo Afrique hali muna fo teta de na gande yiki i africain nan tuntuma, i africain nan tuntuma ina itiri kirade i songera te fe politique fera depuis fa fo teta nye na ganna en 1986 élection gbegbe barraban yakori France, Danemark, Trinidad, élection barraban yakori na nyamane ma kifani. Oui, anu ministre Yelo Diallo, merci mon cousin Yelo Diallo na fan démissionné ne nga kirenyi élection na kan birin na ban yakori France be élection singe na kan na ban yakori be François Mitterrand ga deuxième mandat na ban yakori be parce que na ligne na mangera en 86 88 élection nagaraba atanu Sirak nga kirenye depuis nanye campagne raba ma temu na gamma fote campagne raba ma kya na gamma nu wontangbe, c'est différent. Fote débat raba ma kya na gamma nu wontangbe, c'est différent. Politique raba ma kya na gamma nu wontan na raba ma kya na gamma, c'est milliard fois différent de l'Afrique. Pour ira droit il faut réclamer ma nyamane ku kya na gamma, c'est tout à fait différent. Wontangbe a désorienté ne complètement ima koloma wama munse xomma population wama munse xomma hali mangenya noma confusion sotodi atanya noma kontofili de mais aba kolo yati population wama na xomma ibara wombirin findi miri kobira ibara wombirin findi won yaxuira womboro tagi xa wonmu xaxili fanyi fen politicien xa fe kui i won na gbile i won ibara won tuxun sang ibara won xun nakana ibara won iwan won findi fe kafirina na sono iwan won findi fe alama tandina na ala ka won tanganama won nagatin won ka won yete kun nakana gi dunia ma politicien kafira e kolombe nto wayen fe yiki ba fe migire na ke démissionner anum président de la république ne nan tun khilifa la be na donc mu mi yo khilifa la mabe ngai muna mi yo khilima be maintenant kolon tan e mu feira ba fe a keyara wotan fonctionnaire sonon fa fe wotanamma wotan na na fonction publique imanya kon itan ga kirenyi itan na wali fe la Guinée be itan na wali fe la Guinée be ito findi ministre ra benu ga findi ministre ra sindi ina siga école ina ga kharan ina ga diplôme soto deux fois ina ga master soto deux fois ina ga doctorat soto itan nu ala taala tagi itan doctorat na gan fen ilon ni na gan fen depuis idim medira hayna ga bac soto ina ga université raba ina ga so fonction publique iga nyamanema itan nu ala taala tagi itan gana kharangi birin amuno nyamane ra avancer de igana doctorat amuno la Guinée kaninde dede fo khara Guinée rek bilengambi itan kharangi na kanna ba amuno la Guinée ra avancer de ano itan ga famille khurdi dondro tidi avantage fide na namma nga kirenye itan ga kharangi ilon ni na kan fen la Guinée kamuno bénéfice yo soto de itan ga lon ni kui awali tongo afima la Guinée population miri million yagori ay tan findi ministre ra ay tan findi secrétaire général la ay tan findi dafura ay findi miri modali birina ay findi ministre de la justice ra ay xeexul mafala i findi sori ra i findi gendarme ra i findi douane ra i findi policier ra na ñamane xumma a parce que a lon ni na yira. Yo wo tanga nondi lonni muno fefe kasade ɲamanɛ ma fo wo xa famille gbansan. Ah, wo tanga non londi wo naxan birin fen amuno sese kasade Laginɛ ma fo wo tanga famille gbansan. Na fan wo ɲɔn ma fen de gasaxi wo xa famille ma, mais amuno findi de sesera ala Ginɛ xun nakana, awo xa famille fan xun nakana. Nga kirinyi e wo maɲaxun i findi ministre de Travaux publics. Alo mixi naxan na ministre de Travaux publics ra i kitu dimmedi di poste, dimmedi di poste naxan no ma xa énergie birin fournide, ala ko a xano a xa xili a xili faɲilude Laginɛ, a xa souvenir faɲilude Laginɛ ke yira loxonde a findi mange ɲan na amuno ɲɛfu, parce que a tanga ministre ya, est ce que a man bara ɲɛ yeri li sɔnɔ fo ɲɛ suli. Mustapha Naite a nkuya hali i xa effort biri namini no i sobe sunun ken xaymuno kira gbete tan na fala de Konakiri kuitan i xube tan ɲɔn Konakiri no ala ko mixi nun don ma fixe xano minide a xoɲi a siga a fa a saniyanki capital birin duniya ma won tanan ma capital noxi tune tunelari nadi bora mu ɲɔn ma sogo ferenu mini xube mu ɲɔn ma anu ministre nana nege xa wali nana aménagement nea. Allahu akbar, wo tanko birima lamma wa muŋama wa tongoma Lagine wo famara foteta wo mu wo ma ɲaxun ma wo mu kinikini ma wo mu ma ɲaxun ma wo xa saya ma wo mu wo ma ɲaxun ma population ma wo mu kinikini ma mixi yo ma xa compétence mu na wo yira wo xa tablier randi wo démissionné. Mais woluma torogo torogo na kine wonu ɲamane ragbilen xambi mangena xan a xa confiance sax woma wonu fin wonu naxili kana iyo, parce que la Guinée population gbelegbele ma mangena xilira naxan na mangeyara amu kira saxi depuis a findi mangera courant munana ntexi ki ngoroxi ki a birin gbakuma itan mangenan na i fan xa comprend inu mixi naxan findi ministre ra i lammane xa délai nan fina kanɲima xa kanɲi mu no résultat faɲi yora mini de a mu sɛbɛxi xama karaxan a fo naxa lu ministre yara a dégagé Laginɛ ka gbo i fa mixi gbetera ala ko i tan xa mangeya naxa findi wara population be kono xa wo fan kankan ne ma meni wo naxa i luna a, parce que wo xa partisan nan nanira a, parce que ne nan kafuxu wo ma wo xa mangeya soto anu a kolon. Professeur Alpha Condé xa Laginɛ birin kenen i xa sai contre i xa keli loxo keren ay xa ba i xi ba mangeyara xa ala mu pere xi xa ba mangeyara i muno ma badi mangeyara fewu. Mais ala tan nu pere loxo naxa ma no mane badi na mixi yo muki toxe muki la a xale fari a xale fari. Donc na limani a xa lu wo fa ɲira wonu naxan tongo a xa wali xa ma xa wali raba wa dégager xa na limani a mulu yira i naxa mixi regarder, parce que i xa parti mixi na nanera i naxa mixi luna naxe noma wali raba de alo wo ma foni kende nana a Siyaka Sisoko i Siyaka Sisoko a keline be a xa walira bolo be a siga Laginɛ. Professeur Alpha Condé xaji waxati bumma, c'est un formateur nta xili falaxi ki, c'est sûr xa Guinée mara xa xame mara mixin de lumane be naxan Siyaka Sisoko kolon le formateur kelfe Bascot ha siga Guinée forestière a mixi formene yibirin i xaranxi ba i mu xaranxi ba mixi nan naki anu mixi suxu hali mu xaranxi a nomane formé de i lu yetera. Professeur Alpha Condé ou bien mixi gbetei na ressource humaine modèle wo xayi na ne ma wo xayi muna muɲete xama nege kobiri tongoma i xu ɲikata i siga be awa ji ministre sono mameti nga fekiren fala wo be wo to wo yete ma yenden fe wo to wo xa de ma yenden fe wo to wo xa Guinée ma daxu fe wo kobiri naxan birin na murtex la Guinée ma wo naxan tixi banxira la Guinée ba wo naxan nafaxi fotita wo banxe sarara ba wo perdi mane a birin na. Namu kanama fewu, wo perdi mana birin na. Xa wo tan faxa, wo perdi xara, wo xadi perdi manara, i perdi mana birin na. Ɲama xa kɔbiri nara, wo xa patron xa kɔbiri, wo nan tongoxi. Population nan na patron na, wo na ne nan xa wali raba fi, wo ne nan yanfaxi, wo wule farafe ne nan be, wo ne nan xa kɔbiri muwaxi. Wo fa so fote yira gratuit, wo ɲɔn xama ala a xi fene ala mu xima. Waxati nan naki arabama won birin yaxori ne, wona villa sari xoroxe naxe birin tixi lagine naki wa birin monte alo duniya ariyanna banxe nga kerenye, wo perdi manene birin na. Pourquoi wo perdi mara? Wo gwenan mara, wo mixe nan toroxi, wo naxa neti. D'abord, wonu mixe naxe walife, wo moy sari fima keyama a firiyande. Population xa kobiri nan naki, wo nanan tongoma wa findi, wo gwera, wo yete findi kamaren bara, wo yetera dari vindera, wo mu noma continuer de naxamma. Anon atilka layami nudawiluha bayna nnas. Ala xa yi soge ama findi findi mane adamade tagi, wo xa soge nan na tora, wo mara baxa faɲira, wo kelimane meni na ministère, wo na to mane, wo xanbira, wo mixi gbete to meni nexe fama i fa waliraba ɲamane be, wo bange tima, wo mo sama kui lagine, wo bange tima, wo xa Gine moy sama na bange kui, wo bange tima, wo yete kam musaxa na bange kui, parce que wo bara na bange sere xoroxe ti. Avec tout ça, toutes vos familles viennent vivre ici en Occident. Wo xa famille birin vive fe bene, wo bara fa be, wo fa baxe sara, wo xa famille fa vive fe bange kui be, wo kobiri tongo fe, wo bara nera dari kobiri ra, wo kobiri tongo ma a keya ma a keya ra a keya mara, wo xa salaire, wo xa yomuna nama, wo kobiri nan tun tongo ma, wo ayi taxun, wo boro tagi, wonde rafa wo xa Gine ma, wonde fi wo ɲange ma, wo kobiri ma kana feke anaxa ma, wo kobiri ma kana feke na kine, wo mu investir fewu. Investissement yomuna wo xa programme kui, progrès yomuna wo xa maɲaxuɲi kui, wo naxan préparer lagine ke contre net a birin na bama ne wora woro ɲɔgɔn ma setariya nan kui, wo xa de anu wo xa Gine ne nan kini kini suguma. Deux fois ne nan kini kini suguma, parce que wo bangi naxe ti, wo ne ma timane, vous allez vendre toutes ces maisons là, ça c'est sûr et certain. Les maisons aussi que vous avez achetées ici en Occident, vous allez vendre toutes ces maisons-là ici. Vous allez les vendre. Les maisons qui sont construites en Guinée, les entretiens d'abord, ça coûte très cher. Et là où vous prenez l'argent comme ça, vous n'allez pas rester là-bas. Womulumana, okele manena. Wono kelna, woga bange entretenu madi. Wono kelna, woga Guinée entretenu madi Occident. Wono kelina, woga di entretenu madi, wobara Guinée birin Canada. Wo tangundi do sonon fure baragera fede, wo fate kui, wo muna fefe fo wo furira fefe gbansan anu njam fe maxiri fe population ma. Donc nga kerenye, wo préparer de, ala mu xima de, ala mu xima few, wona xam birin na ba fe population na, a birin bilen mane woma, a birin bilen mane woma, wa birin récolter mane net sikke yomuna nay, wo profite fe xam moxi xunna. Professeur Alpha Condé de fo nato a kinikinin sugumane naxa yala jidiya falene be amu lagine ke kolon a xunya maligi, ala xa yafama anana lagine ke kolon xanamara. C'est vrai, mixinde nana ne mun noma findide mangera, i mun noma findide ministre ra, mais a tantomu lagine ke kolon i naxa wa mameti i tubara fala muxu be naki, i mu muxu kolon, muxu muxu yete masen maybe e kolon ma, i naxa muxu tanan na wule fale numéro 1 na duniya ma, e kolon ma, i naxa muxu tanan na wule fale numéro 1 na, muxu tanan na muɲɛti numéro 1 na, muxu tanan na yanfɛti numéro 1 na, muxu tanan na nafixi numéro 1 na, muxu tanan na hypocrite numéro 1 na, i nanan falaxi be professeur Alpha Condé. Nga kerenye o kobiri malan wa malan de wa tongo wo kenen kiyoki, men ga fe keren fala wo be woy video ragata, wallahi. Nexee bira raba la Guinée. Kelefe Sékou Touré tɛmui, afa Lansana Conté ma, afa Moussa Dadis Camara ma, afa professeur Alpha Condé ma. Déjà a bara gɛ mixi nde ma sɔtɔne. Déjà mixi nexi kɔbiri muŋa premier mandat kui ne setare nan na la Guinée kui to sese mun ane yɛrɛ sɔnɔ. Ahan, nexe birin poste sɔtɔna premier mandat kui, i birin findi ne setarira, i nexe xadi yɛrɛ fa foteta nde xadi bara findi bawuntera. Kɔbiri bara ɲɔn wo kɔbiri utiliser fe ke anaxa wo nɛmuxu wo xɔɲima, c'est grave. Wonu fura fo foteta xa wama wo dɛge fe fo foteta wo xa banxi biri montexini alo foteta banxi e nga kirenye wo ma ɲaxun, wo ma ɲaxun. Donc yi message di xuntundi nanu na ɲira na ma ɲaxun na programme ke anaxan ma ala mara girixi na ki, mais ntaganxine, ntaganxinan fa doxi be banbarage layidi tongodi naxan fama won xa fa sumu nanara naxa forcer situation forcer xine, mais n wama n xa yi décortiquer ke anaxan ma muno xa décortiquer de naki. Mais xalatin yi weekend ma te mun de tina ɲan n man gbile mane n fa n fa ma n wama fe naxe fala fe la Guinée kebe ala ko n xa comprend wo mu won yeteluma yi politicien yira sono, wo mu won yeteluma ye yira sono de, parce que gimexi naxa won banxe photo e toxi nexe tixi la Guinée namu bama mexi yora banxi faɲe kono i tanga kereɲi naxa na banxi tixi naki i banxi na makana i kobiri na makana naki i tan na kobiri i tan na banxi entretien tonguma minden usine muna yira, entreprise muna yira, sese muna yira, muna commerce xe sese foyi nu population xa kobiri tongu gansan i sara sobende wona biri matimane se ka ɲema. Wona banque biri matimane loxonde an bumago, parce que i barage i xa diyere dardi fe naxan na kisa fini ha xana mara i xa die findi muɲe tira aha nanara. Donc nga kereɲe wo hakketombe alu nama sengo be ke na falago be ke naxan ma 23 heures barali fayda wo mbara 1 heure de temps naba a fexumma wo hakketo inchallah. Wo mangile mane wo nga fa wo ma wali na naxan nay sonon wo nga la Guinée ke xaxilira bi politique fema nga kireñi inu ixa mixi naxan nu doxoma wonu hatayañi wo bara gere tina xalatin won famane won xa fo woyen sujet ndema naxan findixi ji woma la Guinée a siga fe ke an dema fo won xa fo woyen na fema ala ko won xana won bela sode won bore yira won xa siɲoxoya tan lu won xan bira ala be an nabbe won xa siɲoxoya luna amu ɲamanera sigama yare a ɲamanera gbilen maxan bine ala xa sa fay bira won birina lanxima ala xere fi won ala xa won banboxi ximbili ala xa non di sabati nga kereɲe nama seɲi nanu na ɲira to xalatin inchallahu rabbul ibad tina won nu waxati soto tina xa gesegeleri nara won man famane won fa yifende décortiquer, parce que won xayina weɲima ala ko won xano fe comprendre. Ouais, merci cousin. Ala ko won xano fe comprendre tina won man famane won xa fa sumu ala ko la Guinée population wo kini kini nambara mixe sugu won tuma comprendre wo mu politique comprendre tina won man famane won xa fa fala won bori be diine al islam politique nun l'islam sigama di politique anun l'islam a sigama di wo ma premier imam mixi gbegbe na critique ma amutin ko woyende. Allahu akbar non dinara imam Ilhaj Muhammad Saliu Kamara amu no woyen gbegbe falade ilura ga wenyi comparer mun fema inaga atine be anaga general Lansana Conté be aga senba na mara tuina naki nanum politique wenyi kere maradi. A ta fala général Lansana Conté ba a xa sɛni ba kɔn na, c'est normal. Nanu politique fe kere maradi wono a fatu na keya matun amu fan mixinde ya falamane. Alhaji Mamadu Salihu lamma xalu alo Imam Diko ade kere mara, kere mara de, kere mara. Mixe na Lagine nixe xaranxi dangi fe Alhaji Mamadu Salihu Kamara ra inana doctorat na naxe yira en théologie islamique. Nexe xaranxi yati yati nexe xaranxi ala Mamadu Salihu be temunda xa fasigol isan danginera mais xaranxi yati nana fule yama, ana soso yama, ana maninke yama, ana sibirin yama. Mais gi dinil islam kui muslimi na kan garu al tala yara a limité ne politique fe kui amuno ma politique rabade alo politicien, parce que alo na un politicien de critères wo be kian ramma wule fale nafiri miri fare munyati na birin na politique nan kui.